Participante number 4 tambe yega sega kiko ta pasando. Wela konta e nomber, konta nos algo di wela, kuantu yu, kuantu ñetu. Mi nomber ta Cecilia Maduro, mi tin tres yu, un homber, dos muhe, anto sinku nieto ku kuater homber, un muhe. Ki bario wela bin representa awe? Awe bin bario pa Rondo Klip Lesbonan. Hopi great. Wela kon bin wela bin participa na e evento aki? Bon, e ta prome bia ku mi ta participando, pero mi ta haña hopi dushi. E ta un experiencia pa mi. Mi sa bai diferente kos pero mariachi ku nai pero esaki maña ta hopi importante. Komo un wela hopi importante. Hopi great. Wela awor ki mensahe wela tin pa e hubentud ku ta mirando nos awor aki? E mensahe ku mi tin pa nos tur sigui ke e transmishon di wela. Kos bai wela. Pero mi tambe ke pa nos por tin un wela seú tambe. Un ta wela seú. Pa ora ke wela si bo ta kana den kaya pe ta wela bo ta leye. Dus e por ta kompañá e wela. Sigur sigur. Ok. Wela manera mi a puntra wela awor ei tin hubentut ta wak nos nan komportashon di awendia no ta manera di antes ki wela por ke bisa nan? Ami ke bisa nan siña di wela. Siña di mama, siña di wela, anto despues e nietonan tambe ta sigui, sigui, sigui. Ta p'esei ora e pampun ei no ta haña chens di pari kalbas, e ta sigui, sigui, sigui ketu bai. Hopi great. Wela, nan un pida woi. Ma mira wela ta baila nos mes. Nan un pida, nan un pida wela. Pida di kiko? Nos mes. Wela ta ta baila. Un polaca ta di nos mes, nos mes. Bon, doño di kunuku ta nos mes. Eso wela. Ta nos mes, ta nos mes ta keda doño di kunuku. Eso, danki wela. Di nada.